bahkan kakinya sentuh dengkulnya ya bisa sampai ke tingkat dengan bersila sampai ke tingkat itu batasan yoga hingga kita seperti yang dilakukan tadi Pak Dargo. Kalau kita bergerak menuju keseimbangan meskipun diangkat itu seperti toponya Nabi Adam itu. Nah, dengan kaki diambil sedikit itu orang akan ada keseimbangan. Dalam arti tubuh kita itu masih dikelongi kayak apa, nak memangnya seimbang prosesnya dia seimbang. Nah, mesti seimbang. Nah, ada di situ Pak. Nah, yoga itu termasuk bagian dari kesehatan tubuh kita ngikut. Jadi kalau kita yang dijadikan imam ikut batini, dohire ngikut lah. Sama dengan orang menjadikan imam dohire, batini juga akan ngikut. Dia bergerak jantung itu. Makanya ada yang menggerakkan. Kita mempunyai 3 alam. Alam sadar seperti gini, alam di bawah sadar, alam angan-angan dan pikiran yang tiba-tiba kita dikabulkan dari alam bawah sadar kita, atau alam tidak sadar. Bagaimana tumbuhnya rambut, detak jantung, aliran darah itu dikendalikan sesuatu yang kita tidak pernah ikut mengendalikan. Tumbuhnya kuku rambut. Nah, apa kita berpikir, tumbuh rambut sekian senti, tumbuh rambut, tidak pernah berpikir. Itu digerakkan suatu alam potensi Pak. Alam tidak sadar yang ada di limbic system, temporal, otak tengah. Nah, disitulah potensi-potensi titik gaspot, titik Tuhan, yang mana Allah akan mengabulkan apa yang kau bayangkan, apa yang kau mau pikirkan, itu kabulkan. Nah, setelah itu, apa yang kedepannya ini? Kita harus bisa membayangkan suatu potensi kebahagiaan, kesehatan. Jangan kesembuhan, kesehatan. Karena kesembuhan pasti diawali dengan satu sakit. Kesehatan, nah sehat, panjang umur Pak. Angan-angan itu ada 3 Pak. Jangka pendek, menengah, panjang. Jangan keliru, jangka pendek rezeki Pak. Nek gaiden jangka panjang kowe engko melarate suwi. Jangka pendek, jangka menengah tentang masa depan kita dan anak-anak, jangka panjang tentang umur kita dan kematian. Nah, itu. Nah, dipakai. Makanya di dalam takdir nggak bisa dirubah. Takdir mati pasti. Tapi yang bisa dirubah nasib Pak. Nah, jarune takdir itu nasib. Ada 3 perkara. Kapan? Nah, di mana? Seperti apa kau mati? Nah, ini yang dirubah. Monggo kita membayangkan seperti apa? Seperti apa? Kita membayangkan orang mati duduk saat berzikir. Kita membayangkan orang mati saat sujud. Kita membayangkan mati sing husnul khotimah, terserah sih. Mbah Maimun Juber selalu membayangkan mati di depan Ka'bah. Di Jeddah gitu. Kelakon. Nah, ini ukuran jarak tempuh. Nah, kalau ukuran ini diyakini, oke, proses bergeraknya badan ini dengan sendirinya ngikut. Ibarat sampai bentangkan karet, sampai berhenti di sini. Coba ini lepas, berhentinya kan? Kalau bentangkan karet sekian, ini lepas, tas, dia jalan. Berhentinya di sini, kita bentangkan di sini. Jadi takdirnya itu ada 3 ini, fungsi nasib di dalam takdir. 1, seperti apa kita mati. Nah, ya kan? Di mana kita mati? Kapan waktunya ini? Nah, kapan itu tidak bisa kita memilih tanggal, bulan. Sulit, hanya orang-orang kos seperti Raden Ronggowarsito. Tidak bisa kita memilih tanggal, tapi memilih ini. Nek wis gede anak putuku lan aku ndelok anak putuku bahagia, monggo. Itu kita ngasih standar masa di mana ada teman saya yang ngomong, aku jangan sampai diambil nyawaku sebelum aku melihat Baitullah. Saat dia umroh seminggu kemudian sudah dia tidak merubah. Nah, dirubahlah kita dengan standar masa. Nih, kapan? Seperti apa kita membayangkan meninggalnya orang-orang yang husnul khotimah, sering adopsi siapa wali-wali yang husnul khotimah, semua wali yang apa yang kita dambakan, apakah dia mati setelah baca Quran, ataukah mati meninggal dunia setelah dia sholat, ataukah ada yang meninggal dalam keadaan sujud, ataukah meninggal dalam keadaan tafakur, dan lain sebagainya, silakan Anda pilih. Nah, membayangkan hal-hal seperti itu tentunya harus nanti di global semuanya. Nah, terus di mana? Nah, kata ngomong aku gak gelem nang rumah sakit nang omah. Sering ya kelakon kok, akhirnya kelakon. Nak mati ojo
Ojo sampai ngrepoti anak-anakku. Iku kudu ono. Iso ngetekno dunyamu kok nak gak duwe angen-angen gitu. Harus ada. Ojo sampai aku mati ngrepoti anak-anakku karena Allah yang mengabulkan apa prasangkane hambanya ini. Itu harus ada. Levelnya itu harus ada di kita. Karena itulah Allah merubah nasib suatu umat jika umat tersebut mau merubah. Jadi gitu. Nek takdir mati pasti Pak Ning nasib sak jerone takdir iku sing iso dirubah. Mati itu pasti kan mati. Ndak mungkin nggak pakai insya Allah itu mati pasti. Masya Nabi Khidir ya mati sing jarine urip abadi padha ambek jaman iki karena suatu permintaan nasib aku njaluk nasibe hidup dan mendampingi orang-orang makrifat. Nah, itu Nabi Khidir menjadi guru dari segala maha guru. Lah kuwi iku wis ditentukan nasibnya di situ. Tapi kalau kematiannya beliau pasti ndak mungkin tidak itu. Nah, jadi kalau ada orang gak ono wong gak mati koyo Nabi Khidir bukan masalah nak matine pasti nasibnya itu yang dia hebat bisa. Nah, makanya itu dipastikan itu dan Rasulullah juga mengatakan segala sesuatu pada akhirnya tergantung kebiasaan dia hidup. Dalam suatu kematian itu kata Rasul, kebiasaan ngaji ya mati ning ngono, kebiasaan ngombe ya mari glegeken mendem cublek. Wis ngono sesuai dengan kebiasaan sehari-hari yang diambil oleh Allah. Makanya dibiasakan opo dalam suatu kebaikan. Tentunya kita pilih kebiasaan yang baik untuk kita istiqomah. Saat nanti diambil ya pada saat istiqomah. Itu sesuai dengan kebiasaan biasanya. Nah, itu ya. Nah, kebiasaannya nang doli sok mati dipelukan wanita, hati-hati. Aku iki ngelingke. Nah, kan gitu, pantun sesuai kebiasaannya pokoknya. Gak mungkin gak sesuai kebiasaannya. Karena Rasulullah menyatakan seperti itu. Oleh sebab itu, kita mempelajari konteks daripada nasib ini. Karena kita mampu merubah nasib ini dengan doa, dengan ikhtiar, dengan sedekah, dengan mendoakan yang sesamanya, dengan sabar dan lain sebagainya. Inilah yang mampu merubah ibu saya gitu. Iya, ini yang mampu merubah itu. Itu Pak, jadi mekanismenya dohir itu yang seperti diucapkan Mbak Imam tadi ada betulnya karena memang dari konteks ini hingga kita berpikiran untuk bisa sehat. Berpikiran untuk bisa sehat. Dan dohir getarannya ini adalah resonasi daripada batin. Getarannya dulu. Karena Allah menyatakan kalau kita bertakwa mengucap Allah itu bergetar seluruh tubuhnya. Berarti ini resonasi daripada batin. Hingga saat kita sakit, berapa berharganya itu kesehatan. Hingga kita langsung otomatis dengan cara kita sendiri ingin merubah dengan menggerakkan olahraga itu tadi supaya jantungnya sehat. Bagaimana? Nah, akhirnya ada olahraga yang sifatnya diam tapi juga berpotensi ya seperti yoga. Nah, ada yang olahraga sifatnya olahraga betulan itu dengan tidak dengan pengetahuan dan pengalamannya itu masing-masing arahnya ke sana. Hati-hati karo nglukru, Pak. Badan nglukru gak gelem olahraga, males, hadapannya lemes. Ati ini nglukru ya bahaya. Potensi stres dan potensi semangat itu enggak ada. Saat itu coro lele nunu redu. Anak wis redu iku bahaya, kena angin sithik mati wis. Nah, jadi nek wong wis seger arang-arang iku waduh gak duwe semangat iki. Semangat hidup yo gak ono. Tinggal ajal menjemput. Nah, jadi dipotensi no hasrat itu tadi. Jadi kalau mau sih nggak suka olahraga, boleh dikatakan yoga. Saya pun juga tergolong orang yang suka dan tidak suka. Dulu mudanya saya suka, tapi mungkin karena pengaruh pekerjaan dan cara berpikir dan mungkin pengaruh ibadah juga, hingga saya kurang olahraga di sini. Tetapi saya sadar dari pengetahuan sehat itu. Terus lantas kita mencari dan menyelidiki dari dalam sendiri bagaimana kita sehat sambil bertafakur, bagaimana kita sehat sambil tata yoga yang meneng-meneng pola. Nah, itu meneng
awake tapi pola batine iku juga olahraga. Tegese olah rasane ono olahraga ki mesti ono olah rasa. Olahraga dohire, olah rasa batine. Itu makanya Gus, seperti tadi yang saya bilang olahraga kan kita harusnya melakukan gerakan berulang-ulang berkali-kali kan, kayak lari itu kan nah sambil lari, nah itu yang istilahnya Gus, olahraga ya olahraga tapi olahraga tauhid. Artinya apa? Karena lari kan la ilaha illallah, istighfar, apa saja isinya gitu sambil semua aktivitas yang membuat orang itu bertubi-tubi, baik itu pola dari badannya ataupun pola zikir dari rasanya, itu sama sebetulnya. Semuanya mengadakan suatu getaran-getaran yang arah larinya ke jantung. Olahraga juga arah larinya ke jantung, olah rasa juga arah larinya ke jantung. Salah kon olahraga bahaya untuk tubuhmu. Terlalu kental badminton malah jantungmu pedot. Salah kon olah rasa sing teko demit yo kon ndredeg, Pak. Padha wae. Padha salah iku. Sing kono wis jantunge debar-debar, wis saraf motorike terganggu, sing awakmu saraf sensorike terganggu. Sarape ono loro. Sensorik dan motorik. Wis motorik kon olahraga badanmu, sensorik olahraga batin. Sensorik terganggu. Wis mari karepe makrifat malah ketok lelembut. Demit-demit malah koncoan. Salah sensorike. Salah olah rasane. salah Olahragane top kuat jarine hebat malah jantungnya mandek. Nah itu Pak Sopo itu mari badminton mati. Pak Andre mari badminton tok mandek. Salah olahraga. Usia gitu kudune berjalan kaki dan bersepeda. Kok dipacu nyempes kok apa ngono. Sama dengan orang salah olah rasa. Karepe apik karepe golek jati diri malah sing ketemu demite. Nah, dadine jantungan malah edan ya malah sing mati ora awakmu tok. Sak anake bojone isin to yo mati kabeh ngono malah repot. Dampaknya paling hebat itu olah rasa itu. Nah, jadi olah rasa disediakan kesehatan untuk seluruh tubuh itu dari saraf sensorik, olahraga disediakan seluruh tubuhnya untuk saraf motorik. Nek waktu kan stroke, saraf motorikmu terganggu, putus motorik terganggu, mbok kene, mbok kuno, mbok kene. Nah, ono stroke batin iku. Wis dikuandani kaya apa balik meneh, kuandani apa balik meneh. Wis kena stroke kono ketambahan karo stroke batin apa iku? Fitnah tok ae ngono. Ngelek-ngelek wong tok ae ngono. Semua nang nak kon ngrasani wong iku jenenge stroke. Sensorik iku, Wah, wis parah iku nak koyo ngono sampai mati iku baru mandek iku. Nek motorike ngono kuwi ditambani diterapi ngono. Nek wong ngono kuwi kudu ana terapine, Pak. Terapi sak umur hidup iku sensorik. Wong suka mitnah, wong suka nganu iri dengki, balik meneng kumpul iku kudu di terapi. Ya apa terapine? Gowo nang kudu digowo nang rumah sakit jiwa, digowo nang ngene iki. Kudu kumpul ambek arek ngene menang gojlokan. Engko nak balik meneh ku mitnah meneh. Cangkeme ngono meneh. Nah iku kudu dikumpulno wong kene iku baru waras sampai sak matine, Pak. Lah engko nak mati iku karena kepeksa warase kuwi. Dadi mbenono dek arepe ngrasani sing elek-elek ngono seneni karo kanca-kancane. Dikumpulno wong bener-bener iku terapine. Baru ate diculke meneh ngono balik meneh mitnah iku. Pikulu bimarodun fajadul melemar dan ditambahi penyakit terus tambah gak iso waras iku nek waras riti mari-mari mati, Pak. Mari-marine wong ngono yo. Lah iso, iku stroke, Pak. Stroke jiwane. Luwih parah timbangane stroke awake. Stroke awake tidak ada siraman sinkron enggak ada. Jadi oksigen seperti oksigennya enggak ada lagi. Enggak ada oksigen kaweruhnya itu enggak ada. Berarti nek krungu pengajian ngene iki koyo-koyo tobat. Nangis tenanan dong. Mbok balik nang kaume ngono, bali meneh ono nang Quran. Itu stroke jiwane. Wis. Lebih berat ono wong kene iki. Ono sing jamaah kene ono mbok saiki rada minggat iku. Ono iku. Ono. Anak-anak kene waras meno. Padahal digojloki ngamuk dhewe. Meneh. Engko nek wis menyesal ngono aku ape melotore kok. Ngono gayane ngono kuwi.
Balik nang kawune lha apa ngono kan gunane. Ngono. Karena sesungguhnya bukan gini sing diolo-olo dheke sing loro. Oleh dirinya sendiri ya. Dirinya sendiri yang sakit. Ada orang gitu tuh. Lah, gitu tuh jadikan ayat untuk kita belajar baik. Ngono menungso kaya ngono kuwi ya isine donya iki macam-macam. Wis keadaane ngono sik ngono. Wong ngono-ngono biasane keadaane prihatin. Yo maaf yo Kak ngenyek. Yo miskin guru nganu. Ngono ngomong sumbunge kaya wong sugih nomor 1. Lho ono iku hati-hati nak kowe duwe ati koyo ngono kuwi hati-hati. Hati-hati. Wis gak duwe apa-apa, ngomong mersine loro dititipno palike. Nek gelem njoko ngono tak joko, ya ngomong kaya ngono. Wes. Mas yo wis konangan pinter berkelit. Karena stroke. Karena stroke ngono. Stroke jiwane. Dadi nek kowe stroke awake masih ra iso apa-apa Gus pamane stroke. Ati sik iso doa. Sik ono kesempatan kok. Tapi nek wis jiwane stroke, Pak, diperbaiki kaya apa sulit. Sulit. Dikongkon ibadah yang ngono. Kaya-kaya sok aku nak ngene tak sapa masjid. Wis digawe ngono lali. Iku riti, Pak. Mari-mari tak mati. Wis rusak. Nah, rusaknya apa? Karena gak pernah murokabah dan mujahadah. Dalam arti tidak berusaha untuk menghilangkan sesuatu hal yang baik. Kalah niat luhur iku karo niat elek. Menungso iku iso tobat iku karena masih wong elek iso tobat iku karena sing didelok karo kok Gusti Allah iku niate dhisik. Inama amaru biniat. Begalokajaya iku iso dadi wali. Apa wong gak ono wong seapik Begalokajaya didadekke wali selain Begalokajaya? Akeh Pak karena kalah niat. Niate Begalokajaya iku masih prosesnya teko begal dhisik. Niate ki apik Pak. Kepengin tetulung karo wong. Kepengin ngeki mangan wong sing penak ora mangan tikus. Saat iku ekonomi keadaan jatuh Mojopahit itu. Saking luhurin meskipun prosesnya salah. Imam Ghazali ku ngomong, niat apik dibungkus karo keadaan apik, hasilnya apik, Pak. Nah, jelas niat apik, prosesnya apik. Bungkusannya apik, hasilnya apik. Ono meneh niat elek, bungkusannya elek, hasilnya elek. Ah iku loro iku gak usah dipikir. Sing dipikir iki apik endi wong loro iki. Ono elek loro, apik loro lho iki. Sing apik sing ndi? Niat apik, bungkusannya elek, hasilnya apik. Niat elek, bungkusannya apik, hasilnya elek. Umpama aku niat nipu sampean. Bungkusannya apik, wah ganteng lah. Ngene bungkusane apik. Waduh nek sing wedok dilono wah ayu nek masih gorong ngantos ayu wae. Ngono dong-dongi ngapusi. Nipu. Lho, iya toh. Karena kuwi mau niate elek, niate tak tipu wong iki. Bungkusane apik mesti. Hasilnya elek. Nah, niat apik bungkusane elek, hasilnya apik. Apa bungkusane? Asal gak disengaja ya. Hasilan kali Joko. Niatnya apik. Bungkusane elek dadi begal hasilnya apik. Ono sing niat elek bungkusane apik hasilnya elek. Bal'am bil Raudah. Seorang wali Bal'am bisa mati kafir. Bal'am bil Raudah. Nah, so aku nak dadi wali. Titonono kabeh. Donya tak rek. Wah, bungkusannya apik. Zikir temenan karo Gusti Allah. Njo alo. Lah, lho. Gak tau metu-metu nang ngene kamar. Dadi ulama wali. Ternyata sugihe teko setelah kemampuan power hebat, kewaliane timbul, Nabi Musa diteluh. Sampai bingung muter, gak ketemu dalan. Seorang nabi sok kalah. Akhirnya matine kafir. Jadi di dunia ini ada. Nah, yang terpenting jaga dohir batin kita dengan membungkus jiwa kita ojo sampai stroke, Pak. Stroke wale, Pak. Kudu kepengin ngene ning elek terus, Pak.
karepe apik ning elek. Iku lebih parah setuke jiwa iki. Ya muga-muga awake dhewe gak kena kabeh. Muga-muga aja sampe kene ngelok ngono malah kene elok iku alok ya. Dan gak oleh. Masih aku sih jelasno ki ya wedi padha wae. Jangan sampai kita berusaha untuk baik ini mengkaji untuk kebaikan. Kita enggak menginginkan seperti itu. Cukuplah kita sehat. Makanya dimulailah kita ini dengan tabiat dan nawaitu yang baik. Niat yang luhur karena innamal a'malu binniyat. Dadi Gusti Allah kuwi sing didelok pertama awale iku niate baru digelarno perkara-perkara karo Gusti Allah. Kowe nak niat nang pasar iwak sing dipikir mesti mangan iwak. Mlaku gurung ketok. Nek wis mesti nyedaki pasar iwak, mesti sing mambu iwak. Wis nyedaki. Banjur ndelok iwake. Nah. Kowe nak niat tuku parfum, wah budale. Wis niat teko budal kok lewat dalan iki gak masalah. Nak wis nyedaki parfum mesti sing ana ambune. Ra ketangkuk milih ndi parfum. Demikian kita kalau niat kebaikan, prosesnya itu belum bisa dikatakan jalane iwak karo jalane nang ngene minyak wangi iku padha. Nang PTC ku ono dodolan iwak. Iya toh, nang supermarket ya ono dodolan minyak wangi yo. Dalane padha kadang sing ditempuh. Hasil akhirnya, Pak. Sama enggak dengan niate. Begitu nyampe PTC, kalau sampean tuku iwak, kepengin iwak, apa sing dituku, Pak? Iwak. Saat sampean niku kepengin parfum, apa sing dituku? Dalane padha, Pak. Padha omahe ngarep ngene ambek aku. Ayo nang PTC, lewate ndi meneh? Yo tapi sing dituku apa tergantung karo niate di awal. Ketemu wong loro iki. Loh, tonggoku ngarep. Tumbas apa? Ulam, Gus. Sampean, Gus, minyak wangi. Jadi orang hidup perjalanannya mungkin hampir sama. Apa? Remaja, dewasa, menikah, punya anak, cucu, hasil akhirnya tergantung niatmu. Kau niati untuk apa itu? Berumah tangga juga untuk apa? Bekerja juga untuk apa? Sing nyentel di, kenapa gaji yang sama, penghasilan berbeda? Sampai 10 juta mau nanggung wong papat tok, istri anak sampai dhewe anak loro. Wis 10 juta. Ono kancamu sing dengan jabatan yang sama gajine 10 juta, nanggung wong 10, luwih nyentel wong 10. Ternyata yang diselidiki niatnya berbeda. Niat sithik wae, aku nyambut gawe rek untuk anak bojoku. Sing situ kula nyambut gawe kepengin dali tulang punggung keluargaku. Lebih berkancing tulang punggung. Kowe mung dicukupi anak bojomu tok, sing iki iso jamin ibuke adike 10 juta lebih berkah. Teko niat, Pak, dengan gaji yang sama. Malah iso tuku mobil bareng. Bingung akhirnya timbul iri. Gaji padha. Situ iso ngene. Situ iso ngene. Aku iku telu esik kurang. Setengah mati nyicil mobil ae, gawe mangan sing utang-utang. Nah, sing iki gak ngerti ana bejana perhubungan iku. Dilala nanggung wong 10 suatu saat deres adike entuk rezeki iki dikandani. Iki lho Mas, tak urune 3 juta Mas. Alhamdulillah adik situke iki lho Mas 4 juta Mas gawe karo aku nurut timbangane kontrak. Alhamdulillah malah iso tuku apa-apa. Ini loh konsepnya. Pak, turun ke Pak? Iya Pak. Jeruk, mlebu. Ayo gak apa-apa. Mlebu. Iya. Nah itu yang perlu dipikirkan. Insya Allah kita itu kalau gali butuh, Allah akan nyukupi kebutuhanmu. Tapi kalau kowe gak gali butuh, kapan Allah nyukupi kebutuhanmu, Pak?
Nek kowe gali butuh dicukupi. Nek kowe gak gali butuh gak mungkin. Ya cukup apa sih kok butuhmu. Kebutuhanmu situ ya kuwi to. Andi balik. Amin. Ya wis amin berkah. Monggo berkah. Amin. Boleh pisan Pak Cek. Oh iya. Wah. Aku gak dijawab. Alhamdulillah. Ayo. Eling koyo anu rek. ABG itu bener. Sekarang. Nah, nggih Pak, nggih. Amin Pak. Tadi ya. Tadi. Monggo. Makasih sih. Ya, hati nggih, monggo amin. Nggih, monggo. Amin. Ya, amin. Amin. Monggo. Aku gak malah ya. Aku sama Pak Cek. Oh, siap. Sampai Pak Cek. Oh, iya enak. Wih, dari Pak Cek itu. Wis ketepaan, Bang, tak mau bang nang kos-kosan. Dulu tim terus gak iso mampir. Iya, jangkrik. Kayaknya mampir. Di tempat-tempat wae. Gak enak ya. Monggo. Amin. Monggo, Pak. Alhamdulillah, amin, Pak. Ngampun lagi, Pak. Amin. Makasih, Pak. Penjelasannya tadi. Sharing. Iya. Sebetulnya ada satu lagi yang Besok ya, Mbak? ya ada satu soal haji. Iya. Saya ada punya. Oh ya, amin. Siap, Pak. Ya, Pak. Siap. Gus. Iya. Tuh, melok juga. Melok Wah, juga. tadi mampu. Oh, ini, Pak. Bocor, Oh, ya. ini. Pak, ini. Oh, Pak Duwe. Ya. Monggo. Nanti Mas Vino. Ya. Olahraga ini. Nyuwun bantuan bagus. Saya kan ada program kesehatan desa yang dinamakan Naga Sakti. Ini proposal sudah masuk sampai Jatim. Minta doakan bisa masuk nasional. Salam. Om Vino. HP-mu lali kan kok dibawa bunuh-pan kapok. Pengen hilang meneh. Oh, hilang damen-damen gendane ku gak perkara bojone. Gendane ku bingung. Adalah Jangan mendadak, Pak. Wah, harus pemanasan di Terima kasih. Mari Hasan. Mulai esok. Buka di sana. Mungkin. Iya, Gus. oke, Pinjam Jumat. insyaallah. Buka bersama di sana. Iya, enggak apa-apa. Besok kemis rong dina meneh. Program kesehatan itu kan dilombakan di setiap kecamatan. Kebetulan programnya istri itu yang dinamakan Naga Sakti itu menang sampai masuk wilayah Jatim. Iya, Dilombakan lagi kalau menang sampai nasional. nasional. Mau tanya gitu. Monggo. Masalah mati itu misalnya seperti mati pembunuhan termasuk pembantaian PKI itu terus hukumannya kemana? Nasut Mas ya, Pak. Berarti itu bukan mati atas takdir Allah. Nah, pembunuhan pembantaian G30 SPKI juga bukan takdir Allah, tetapi
bagian dari sunatullah, Pak. Jadi begini, seperti matinya virus, orang-orang kena virus. Kalau sudah mati karena ranah sunatullah itu syuhada, Pak. Gimana pun juga syuhada. Nah, mati dengan kata Rasulullah, bencana alam, banjir, tanah longsor, tenggelam. Ya padha wae banjir air itu tenggelam. Ngangrek banjir itu ngampung terus mati. Yo tenggelam dhisik. Tanah longsor, semua bencana-bencana alam itu adalah memang mati yang tidak dikehendaki dan bukan ranah suatu takdir, tetapi dikehendaki Allah karena sunatullah. Yang mana dihormati jadi syuhada itu dikarenakan bumi ini butuh darah untuk bisa nyiram. Nyiram kehidupan dengan kehidupan. Makanya tanduran itu isok tukul, isok subur, isok buah enak dari rabuk, pupuk sing dari bagian kehidupan. Kehidupan masih telek, itu dari bagian kehidupan supaya isok ngono lah. Cuman sayangnya monggo gak enake kan kok teleke ngono lho. Kalau mati bunuh diri tidak ada, Allah menciptakan manusia ranahnya mati bunuh diri itu tidak ada. Nggak ada, karena manusia itu diciptakan, kalau umurnya 85, umur 30 dia bunuh diri. Karena kurang kuatnya iman, karena bisikan setan ini hingga dia putus asa, imannya gak kuat, putus asa, gak ada lagi jalan keluar, apa yang harus dia lakukan hingga cepet enak mati ini timbangan ulah. Di saat itulah kematian itu menjemput ranahnya ya. Sisa waktu ini tidak ada pertanyaan di alam barzah, belum diproses, nunggu. Makanya ngetok nangkono ada di surat Ali Imran ayat 122, mereka yang mati di jalan Allah diberikan cahaya, dengan cahaya itu berjalan tengah-tengah masyarakat manusia serupa ya. Nggih monggo, nggih monggo sami-sami berhasil. Nggih amin. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Serupa pula orang yang dalam mati dalam keadaan gelap gulita, yang sekali-sekali tidak akan bisa keluar daripadanya. Nang kono ae mati bunuh diri ngetok terusan. Guys, nanti mulai nang omah ya kangelan apa kangelan sampai batasan waktu ditentukan dengan kematiannya. Takdirnya. Tugasnya gurung selesai. Makanya dia diizinkan Allah untuk ngetok. Supaya apa? BPE ketemu wong sing iso beneno iku di papake dalane ngono lho. Disampurnakno. Jadi Allah itu adil, mesti memberi kematian orang itu dengan cara kebaikan. Di sinilah kita potensi untuk merubahnya. Bahwa nak mati dengan begitu dia gugur dalam nasib, tidak mau merubah nasibnya. Gugur dalam nasib. Bukan gugur dalam takdirnya, nah, takdirnya wis selesai. Takdirnya masih di sini dia. Ini nasibnya yang dicekakno. Mati dibunuh pun juga begitu sama. Biarpun dibunuh sekalipun, sisa waktunya ini masih ada. Makanya kok lapo kok ono donga keselamatan. Mati kecelakaan sama. Allah nak ngadir wong mati kecelakaan iku ora adil. Pasti ditakdirno apik, Pak. Dari situlah kita ada doa potensi untuk merubah nasib. Doa selamat, Allahumma selamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan wal maghfiratan ba'dal maut. Allahumma amin sakaratul maut. Banyak hal sing doa untuk selamat gak mau ngikut tok iku syariate lah. Berarti yang termasuk pembantian itu berarti masih penantian. Iya. Nunggu sampai Iya. Wong nyatane ana sing lolos. Nyatane ana sing selamat. Karena berdoa. Nek ditakoni kok iso selamat berkat doaku. Berkat pahala amalku, zakatku. Nah, sing gak selamat ya wis kuwi. Makanya Allah merubah nasib suatu umat jika umat tersebut mampu merubah. Saya berdoa seluruh jamaah ya Allah, supaya gak kena pembantaian saat revolusi, supaya gak kena virus saat terjadi. Ada jamaah Abu Hurairah itu
kena virus alhamdulillah saiki sehat. Doalah kena situ muncul ini dongo. Wancer ayo. Ya umpama ini duduk virus terjadi tahun koyok 65 virus itu PKI apa yang kita lakukan sekarang? Apa yang kita lakukan sekarang? Tetap kita berdoa minta selamat dari malapetaka musibah yang sekarang. Nah inilah kita harus mempertahankan akidah kita lewat nasib-nasib yang perlu dirubah. Nek gak nasibnya kita culno gak dungu Pak. Ya nah. Wong wabah ini. Nah, iya makanya ini kekuatannya hanya doa di dalam diri. Doakan untuk dirimu, untuk keluarga. Aku gak mau keluarga tok jamaah Pak. Dirimu untuk keluarga, anak, istri, handai tolan, apa wis keluarga dongakno. Saling apa jenenge tawassul haki, ayo wasiat mewasiati, saling ngelingke masalah kebenaran. Masalah kebenaran hakiki. Iki di elingno. Salat, zikir, sing disandak doa. Sebut virus iki aja sampai kena keluargaku. Jagaku anfusiku walaikum naro. Kau nak berdoa jaga dirimu dan keluargamu loh wis kurang apa? Keluargaku besar. Terdiri atas keluarga yang genetik dengan keluarga jamaah, keluarga besar sampai mau punya keluarga juga. Antara keluargamu sendiri dengan mertuamu. Keluarga mertua itu dikongkon joko di sinilah potensinya. Nah, supaya wabah-wabah tersebut musim bencana ya kita berdoa untuk supaya kita terhindar dari semua bencana. Yang kita pertahankan adalah sunnatullah ya Pak, kodrate. Kalau Allah itu menciptakan manusia penuh kasih sayang, bahkan pada akhirnya itu husnul khotimah semua Pak. Gak ono Allah nyiptakno iku mati elek, iku gak ono mati elek. Allah ki Rahman Rahim, bismillahirrahmanirrahim. Semua itu ditakdirkan oleh Allah mati baik, husnul khotimah. Perjalanan ini loh Pak. Inilah permainan nasib hingga menyentuh takdir sesuai atau tidak sesuai. Ini kita dalam drama kehidupan nasib Kak. Drama kehidupan nasib. Tapi kalau gitu tuh masih bisa netes penutup. Semuanya kan pada musuh. Sudul wahdah fil kasroh. Aku ciptakan sudul kasroh fil wahdah. Dari tunggal, dari wujudku menjadi banyak dirimu. Dari yang banyak menjadi tunggal. Semuanya pada diciptakan lenyap. Kenapa kau ada yang begini dan begini? Allah adil, semuanya akan musuh. Ayo rasakan. Semuanya akan sempurna. Kau kuciptakan. Dalam perjalanan hidup ini loh Pak, akan tidak sesuai dengan komitmen yang alastu birobikum. Disumpah di alam ruh itu. Oke, diculno. Gak sesuai karo jami. Jam 10 tuh kok gini kon, api. Jam 10 lebih seberapa, jam lebih gak sesuai itu. Dalam perjalanan gue ngepas no angel itu. Hanya orang-orang yang mampu belajar ilmu kehidupan dan kematian inilah orang sing pas. Seorang ahli golf karena dia tiap hari, tiap jam melempar bola. Itu pun sudah 20 tahun paling banter nyedahi. Gak iso waduh, plung. Iso malah pas latihan. Pertandingan gak tahu ini iso. Keadilan Allah itu sudul kasrofil, kau akan kembali kepada diri tunggal. Sungguh. Tapi kenapa perjalanan kita akhirnya dibikin budi pekerti, husnul khotimah, anggere kematiannya dalam suatu unsur kebaikan. Wis
bukan kesempurnaan. Istilah seperti kematian yang bukan kesempurnaan. Nah, kesempurnaannya musuh. Nah, ngono ae kadang angel, Pak. Wis salah menungso. Jadi ketahuilah bahwasanya Allah itu menakdirkan kita semua mati baik. Tidak ada tidak. Semua mati dengan indah seperti kau tidur, kata Allah. Mendambakan semuanya. Kalau ada orang yang mendambakan kok kita tidak, gak adil Allah. Wali ono sing mati ning ngono kok aku gak. Mestine nak padha-padha hambane yo aku dikei ngono. Lho kabeh ku dikei. Padha karo saat lahir semua suci. Bayi dijejer limo karo sing dolim bakalane ambek sing iku nek ditakoni ku bayine suci kabeh, Pak. Masih sing sitok calon wali, sing sitok calon raja ditaktor, nek ditakoni ku iki bayi 5-8 iki apik kabeh enggak. Oh fitrah apik. Sama dengan kematian itu baik. Semua diciptakan dalam keadaan suci, kematiannya pun juga suci, Pak. Semuanya baik. Disinilah kita nggak cerdas, gagal. Takonono bayiku, masih bayi ini biar Fir'aun, karo bayi ini Nabi Musa itu podo, Pak, takonono. Suci kabeh. Demikian kematian juga suci. Karena Allah Rahman Rahim. Diingat no Bismillahirrahmanirrahim. Ben setiap aktivitas kita diingat no. Nah aku ki Rahman Rahim kasih sayang. Kita yang keliru mempersepsikan. Jadi nggak ada Allah mengani. Sekali-sekali Allah menyatakan, aku tak pernah menganiaya hamba-hamba. Tapi dirimu yang menganiaya dirimu sendiri. Sadar bapakmu. Kabeh udah diwali kabeh. Maka sesuk dikembalikan potensinya saat kita dibangkitkan nang alam semesta. Maka ku tajamkan segala indera dan penglihatan. Jadi waktu nang Roro Masar iku kabeh dadi wali kabeh, Pak. Dadi Sunan Kalijaga kabeh, dadi Abdul Qadir Jailani kabeh. Hingga dia tidak bisa ngenah celaka aku siapa yang membangunkan aku dari tidur. Surat Yasin ayat 52. Sesungguhnya aku orang-orang yang merugi, ya Allah. Turunkan aku di dunia tuh ketun kabeh aku akan memperbaiki karena wis tembus pandang wis apa wis ahli sniper ahli terawangan wis tembus pandang kabeh dadi wali kabeh wong topone wae pirang abad nang ngene rubuh wis mutasi genetik kabeh wis metamorfosis wis dadi kupu kabeh gak dadi ular kabeh indrane tajem pendengarannya tajam, waduh nyesel kabeh. Ora usah dinas ditimbang karo Gusti Allah dinteni wis do nangis kabeh, mlayu kabeh bingung. Enggak ada tempat untukku ya Allah. Tapi ya wis bingung. Tetep wis kasep. Baru mengerti nek Allah iku Rahman Rahim sesungguhnya aku amat merugi ya Allah wis. Ngerti nak Allah itu Rahman Rahim, ngerti nak dekne niku mati ini sempurna kabeh, tapi kenapa aku terjebak dengan ini? Makanya aku tidak akan pernah menganiaya hambaku hai manusia. Tapi dirimu lah yang menganiaya dirimu sendiri. Kau nak seneng kanggo awakmu dhewe, nak susah awakmu dhewe. Seluruh dunia ini mukmin semua, iman semua, tak nambahi dan ngurangi kemuliaan. Seluruh dunia kafir semua gak reken aku, yo gak nambahi lan ngurangi kemuliaanku. Dirimu sendiri yang merasakan. Kita itu bisa bersedih ada orang yang susah ataupun orang masuk neraka kelak, apalagi Allah. Makanya sesungguhnya Allah sampai Nabi Muhammad itu bikin skenario. Ben gak ketok nyolok. Apa skenario nya? Pakai mandat kon apa mensafaati supaya dirimu kasihan dengan teman. Asli nih. Maka disitulah potensinya Allah kasih sayang kepada umat Kanjeng Nabi hamba-hamba ini. Berarti nggak ada orang yang dinas mati kafir karena Allah itu enggak. Adapun nak sampai mati ini koyo ngono iku kebajute menungso. Wis disayangi koyo apa?
Padha karo iki omahku, Pak. Sampean-sampean keluargaku dolan. Ono opo rek gak mulih iki? Tetep diperhatikan sama Allah. Nang di padarku sampean. Lapo gak mulih? Dibeli terus karo Allah itu. Ono opo kok nang kono itu? Gak duwe, Pak. Aku gak iso pulang. Tak transferi. Wis gak pulang, gak mulai meneh, ditransferi meneh kedua, gak. Wong susah sik dikei mangan karo Gusti Allah, sik dikei rezeki, utang meneh keblekung sik diwenehi sik dianu. Terus-terusan Allah itu sampai pada saat takdir kehabisan sinyal HP wis. Wis gak iso golek, gak iso balik wis. Sedangkan Allah itu konsekuen. Enggak ono Allah itu enggak konsekuen. Aku harus mempercayakan kepada waktu. Mekanisme ini sebagai hukum alam. Hati-hati kamu. Makanya kalau kita cari Rahman Rahim, kok gak temu kelemahan Allah. Bahkan Allah menyatakan dalam suatu ayat sebagai indawa minallah, nek iku kebaikan iku dari Allah. Coba, wa ma'asutakum indawa minasika. Tapi kalau keburukan dari manusianya sendiri, termasuk kematian lahir itu disamakan. Lahir dalam keadaan suci, mati suci. Itu Allah ngenas. Awakmu beladap-beladap. Terus kadung nyintai dunia, akhirnya memberhalakan dunia. Aturan. Mempersepsikan Allah Maha Penyiksa, ya tetap menikon solo. Karena Allah tersinggung, aku duduk Maha Penyiksa, kon memilih, wedi karo aku tok kepuki ngene, kon pikir aku kejem. Padahal bismillahirrahmanirrahim, bismillah mangan bismillah, mlebu ceting bismillah, lunga bismillah, ndelok ngopo bismillah, arep melakukan pekerjaan bismillahirrahmanirrahim, dilingno sedina sewengi 24 jam ini ping pira kon ngomong bismillah. Aku ki Rahman Rahim. Sebutan aku ki Rahman Rahim. Sedangkan kon kliru duwe agama kuplukan yo mentungi nang warung-warung. Masuk pakaian putih koyo sing 212 kliru. Terus bismillahmu nang ndi? Mesake ambek wong iku nang ndi? Kliru. Nggih. Kliru. Terus kon gawe apa disanepani Gusti Allah iki? Miftahul limat kalimatan bismillahirrahmanirrahim, maka hambar seluruhku. Kunci segala nikmat letaknya pada bismillah. Mangan nang warung disebut nama Allah gak boleh. Malah nyinggung wong warung. Oh, iku nang ngene wono kromo dengan gak ate bismillah wis ngene karo omong-omong kan ngono iku disebut apa? Yo bismillah, cak mas yo sak piring tok halalno kanggomu. Gak usah repot-repot, tidak kupersulit dalam beragama surat Al-Hat ayat 7:8 kon sing mempersulit awakmu dhewe. Bismillah ya apa iki mau bismillah gak bu ngene wae kon mempersulit dhewe kapan kon mangan-mangan. Enggak mangan-mangan. Wasul. Ya wis, ya Pak Jabat. Ya, terus kapan kon mangan iku? Digawe gampang ya bismillahirrahmanirrahim. Sak piring iki Mas yo sing nduk pangan iku asu, kon gak ero iku halal. Kon dibujuki iki daging asu, ngomongnya bebek. Iki bebek iki. Enake mangan plek kowe dikandani 3 dina sing wingi tok pangan iku asu. Astagfirullah gak perlu tok grogrok. Sing resiko lakono kon iku gawe sulit awakmu dhewe. Mangan iku mau asu. Hah, enak pokoke dosane tak kena kon, meneh ditakoni nang pangeran iki sing gawe. Beres. Lah gampang ah. Kon lapo mangan asu to? Nah iki sing damel kok Gusti. Ngaku kula pun mboten purun. Nek wis asu nek ngomong asu gak pangan. Nah, berhubung karo. Nah, kon dosa karep ngono wae. Gawe carane Gusti aman. Tadi begitu.
tidak dipersulit dalam beragama, maka cepat-cepatlah kembali kepada agama bapakmu Ibrahim Tauhid, ben awakmu cerdas spiritualitas. Selesai perkara itu. Nah awakmu ngono wae kan kok repot, akhirnya dadine kuwi. Ya ora. Wong arep gak tak candak omongan iku gatel. Anake Mas sampean bismillahirrahmanirrahim. Mboten saged Pak ngono-ngono. Sampeyan dulure ibu iki ya. Sampeyan gawe dosa ngono nyinggung iku malah dosa gedhe ya. Gak oleh, belajar iku sing mendalam. Sampeyan niku ngomong, tapi nang Al-Qur'an ono. Hewan yang disembelih tidak menyebut nama Allah itu Arab iku nak kon sing nyembelih. Apa bapak ibumu sing nyembelih? Anak wong liya ora gak ro iku halalno teko sak piring. Iku jenenge ijma biasa. Wah anak kula mboten saged dalah apa kon niku lho warung kene. Dhewe masak dhewe kono wis ono programe ngono. Sisteme kon kudu dhewe kudune masak dhewe warunge melok. Wonge masak dhewe, nggih Mas masak dhewe, gak sampean tukoni yo gak pateken kene jare kapok kon. Lah malah kowe loro ati to dilokno ibuke ngono. Ojo gawe loro atine wong supaya kon gak loro ati. Cukup tok halalno kanggomu, bismillahirrahmanirrahim. Halal meskipun kon gak nyembelih. Gitu carane iku. Ya iki ngene. Ana wong korupsi. Pak Darko iki dodolan. Mari ngono dituku. Apa Pak Darko iku nrimo duwite tuku rokoke Pak Darko padahal hasil korupsi apa dosa, Pak. Wah anak kaya ngono ku repot. Duitmu entuke apa? Sik. Iki teko apa? Nyambut gawe, Pak. Temen ta? Sik tak selidiki sik. Maren mate gak mate mangan kon iku goblok kon iku lho. Ya wis bati ya bati. Bak masalah iku wis halal teko iki batasane aku gak ero. Anak nyelidiki aku mau lho, kon tuku rokok aku duwe korupsi mau aku. Iku malah dosa, Cak. Bener tapi gak bener. Sing digoleki iku penere panggonan. Duduk masalahmu iki. Iku masalah sing koruptor iku. Nek wis tuku iku duduk masalahmu. Kae ngono. Wong mateni wong nganggo peso. Diselidiki karo kuwi. Wong pesone tuku nang ndi niku, Pak? Terus melok wong di kangkrangke. Kan ono dodol peso, Kak. Suwi-suwi kon nutuki dhewe gawe peso dhewe ngono. Kan ono dodol peso nek gak didekno. Yo mandek teko kelakuane wong iku gawe peso dari barang bukti yo wis. Ate dikembangno meneh. Maren patek sing gawe peso sapa? Iko. Wah, gak ono gawe peso, Cak. Mu aku dadekno to. Embong sapa sing bangun embong cekel pisan. Wah, maren patek kok. Wis ae selidiki kono nek gak dindekno iku. Ya ngono kon mangan ngene iki. Iku penyembelih tidak menyebut nama Allah. Iku lak kok sembelih dhewe, Cak. Iku dulu. Makan ini halalkan sak piring iku. Wis selesai dadi batasane ngono. Batasan alammu ambek alame wong duwe warung iku ono dhewe. Dadi aja goblok-goblok ngono. Wis dadi urip ngono santai arep mangan iso, arep apa iso sakarepe urip santai. Ono wong takon, "Gus, aku iku nak loro." Ngombe bir iku waras, Gus. Bingung aku. Tak ombene bodrek karepku mandi. Gak mandi, Gus. Ya apa iku? Ayo wis lakonono. Dosa, Gus. Gak. Kok iso gak, Gus? Jarine wong dosa. Lah kan nak niate iku didelok karo Gusti Allah. Tapi kono aja wah golek sing enak iku nak ngono ngombe ku niate ngono enak. Iki bagi wong sing nyoba lho. Bagi wong sing nglakoni, dudu sing nyoba nglakoni. Dek niat tobat, lorone ngelu ta apa. Diombeni jamu gak wasa, diombeni iku mergo wis genetike kualik, Pak. Antibiotike wis gak mempan kabeh. Nek gak karo minuman keras, ono. Aku ngomong gak dosa. Lho kenapa terus gak dosa no Pak Ustad ngomong ngono? Saiki balike aja nang fikih rek. Balike nang tasawuf bae.
Monggo sing duwe kehidupan ya Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali datangnya dari Allah. Saat ada yang ngombe bir ngono kon niate kuwi mau kepengin sembuh, Allah nyembuhno. Ya memang ngono. Oh nek iso iku golek obat, nek ana obat liyane lha apa gawe kuwi. Jadi dosa kok nek ana obat sing iso nyembuhno kon milih bir jadi dosa. Ngono lho. Kaya nang kutub selatan, awakmu gak gelem ngombe, tetapi nang ngene kono iku ademe luar biasa, gak cukup teko api unggun kon anget, kudu dipanasi daleme. Hingga kon gak mabuk ngombe iku penghambat tubuh. Gak masalah. Allah juga menyatakan di surat Al-Maidah ayat 3, jikalau kau di dalam hutan, tidak ada hewan yang dimakan kelinci opo, mau ketemune celeng, makanlah dia, kata Allah. Asal jangan melampaui batas. Minuman yo masuk nang dalil iku cah. Ngono lho. Berarti ngono yo Gus. Yo aku gak dukung wong ngombe, wong aku gak seneng ngombe. Cuman dalile koyo ngono, nek ana kok kondisi sing koyo ngono kuwi balike nang ngene tasawuf, aja balike nang ngene fikih gak nemu ta. Gak nemu nang balike nang ngene fikih. Iki ideologi kehidupan. Karena di dalam kehidupan itu isinya ya ono wong kafir, ya ono tanduran, ono kewan, ono wong mukmin, ono pali, ono wong ateis, marsono. Lah nek nang fikih kuwi isine mung kanggo wong Islam tok, wong mukmin. Gak iso diterapno nang kehidupan untuk menilai kehidupan itu sulit. Ono pelacur iso mlebu swarga, masuk akal gak, Gus? Nah, nek kon nang fikih gak tau ono. Wong ngono kuwi yo dosa, tapi kenapa Allah menyatakan itu bisa masuk surga? Sing iso nilai orang-orang tauhid dan tasawuf. Golek nang poket ya apa Cina iku yo elek. Membunuh iku yo elek, tapi napa Nabi Khidir iku mateni cah cilik. Goleki rek sing kap ilmune. Sego itu iso dipangan apa gak iso dipangan sego basi? Iso. Gak iso Gus, loro weteng Gus. Karena kon gak ngerti ilmune, nek ora ilmune di PP dhisik dadi karak, dikususi meneh, dipangan meneh gak loro weteng. Iku ngerti ilmune. Nah, diolah dhisik. Anak kon gak ngerti ilmune, ambu-ambu tok pangan kayak ono kecap, kayak ono penyedap ya ngono ae. Kon gak ngerti ilmune. Kene-kene. Nah iya, masih ngomong tukono sego bebek, tukono dedek kon. Karena gak ngerti ilmune, wong segone bebek lah dedek. Maksudnya sego bebek dipotong dhisik digoreng. Ngono ta. Ngomong ora tuku sego bebek goreng, ngono sing komplit ngono lho. Karena berhadapan karo wong goblok gak ngerti ilmune nak ngono. Nek wis ngerti ilmune kuwi tuku sego bebek wis ngerti sing dipangan mateng iku. Gak ngerti ilmune ya gak iso disalahno. Tuku sego bebek nggih, budal golek dedek ya ini. Iki kan sego bebek. Apa to ae. Kata kabeh iku dibungkus iku ta. Nggih, moga-moga. Dalam. Nggih, moga. Nggih, moga.